Vise-Primeiru-Ministru Francisco Boadilai simu títulu doutór onoráriu husi Bodhisattva University, Estadus Unidus Amérika. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay simu títulu doutór onoráriu husi Bodhisattva University, Estadus Unidus Amérika, iha Jakarta, Indonézia, sábadu semana ne'e. Francisco Kalbuadi Lay hetan títulu ne'e hamutuk ho líder sira husi Indonézia, Kamboja, Xina, Vietname, Malázia no mós Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Kamboja, Hermenegildo Kupa Lopes. Doutór onoráriu ne'ebé Universidade husi Estadus Unidus Amérika atribui ba Vise-Primeiru-Ministru tanba haree ba kontribuisaun estraordináriu ba nasaun, dezenvolvimentu polítiku, ekonómiku no mós internasionál, no kontribuisaun sira seluk tan iha nia karreira tomak, no hatudu ona lideransa vizionáriu iha implementasaun polítika sira ba nasaun hodi lori Timor-Leste ba palku globál, partikularmente liuhusi negosiasaun sira ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru ne'e superviziona inisiativa krítika sira iha relasaun internasionál no dezenvolvimentu ekonómiku, atrai ho susesu investimentu internasionál no apoiu esensiál ba dezenvolvimentu país iha pós-independénsia. Nune'e hafoin simu títulu ne'e, Kalbuadi agradese ba entidades hotu nia apoiu durante ne'e. Primeiru, ha'u agradese ba ha'u-nia inan-aman sira, mós agradese ba maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho mós maun-boot Prezidente Repúblika, Doutór Ramos Horta, fó ona fiar ha'u, hamutuk ho partidu CNRT tomak ne'ebé maka, ho militante, simpatizante sira, ho estrutura nasionál tomak ne'ebé foin daudaun bele hetan vitória ida-ne'e, i fó oportunidade para ha'u bele servisu di'ak liu tan iha nonu governu ida-ne'e. Ho nonu governu ida-ne'e, ohin ha'u simu gelar ne'e, gelar ida-ne'e ne'e sira fó títulu dehan pás no estabilidade i dezenvolvimentu. Balu loos, ha'u-nian servisu ne'ebé mak liuliu ba dezenvolvimentu, tanba hanesan pilár ekonomia, parte ekonomia nian, sira ohin barak maka apresia, tanba ko'alia de'it ita-nian sustentabilidade ba ekonómiku ba ita-nia rai-laran. Ha'u simu ida-ne'e, doutór onoráriu ida-ne'e, la'ós ba ha'u rasik, ha'u dedika ba ita-nia matebian sira ne'ebé mak fó ona sira vida tomak ba ita bele ukun rasik an. I grasas Maromak nian, ho mós matebian sira ne'ebé maka fó hela tulun mai ha'u, i ha'u husu mós prémiu ida-ne'e la'ós ba ha'u mesak, maibé ba iha timoroan tomak. Klaru, i ha'u sente kabas ha'u-nian todan liután, ho gelar ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u ema baibain ida, maibé rekoñesimentu ne'e mai husi internasionál, liuliu husi Bodhisattva Universidade husi Amérika ninian mak fó mai ha'u, ne'ebé ha'u sei tane ho didi'ak hanesan timoroan, nune'e mós ba oin ha'u sei servisu ho fuan ho neon ba ita-nia rai. Antes ne'e mós, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hetan títulu doutór onoráriu kona-ba lideransa iha Phnom Penh, Kamboja, no mós hetan títulu doutór onoráriu husi nasaun sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.